Kanu ni hpe shakawn shagrau chye ai, Noa hpung masha ji nban yawng hte myit sim myit sa, ngwipyaw hkam ja nga myit ga law. Dai ni 2021 ning kanu nhtoi mungga hpe htawn tsun shalai ai hku nna, kanu ni hpe shakawn shagrau lu ai majaw, daru magam hpung shingkang tsaw htum ai Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shakawn ai law. Shakawn shagrau ging ai nu ngu ai ga baw hpe dat rai nna, kanu ni hpe hkungga shagrau tawn ai hku re. Dai ni, shayi numsha ni a pandung shingrai janmau gaw, kaja ai madu jan hte kaja ai kanu, to be a good wife and to be a good mom, tai na matu re. Rai timung, anhte Yesu hpang hkan ai Hkristan shayi numsha ni a matu gaw, to be a great wife, to be great mom, hkyik hkam dik ai madu jan hte hkyik hkam dik ai kanu tai na matu rai nga law. Dai ni hkyik hkam dik ai kanu tai na matu gaw, hkyik hkam ai myit jasat, hkyik hkam ai makam masham, hkyik hkam ai n-gun atsam ni hpring ra nga ai. Karai masa hku yu ai shaloi, mungkan hta n-gun ja dik htum ngu gaw, hpyen lang na gade n-gun ja ai, hpyen n-gun gade nga ai, ja gumhpraw gade lu su ai, gade hkyik ai ngu hte n shingdaw ai. Yak hkak ai jam jau ai lam hpe gade daram sharang kau lu ai, nni nkri tsin-yam hpe gade hkam jan kau lu ai, tinang kaw lu ai arung arai machye machyang hpe masha ni hpang de gade garan kachyan lu ai, ngu ai soft power hte she shingdaw re. Dai majaw, kanu ni a lam hpe yu ai shaloi, kanu ni a hkam jan kau lu ai, hkam sharang kau lu ai, nni nkri yak hkak ai tsin-yam hpe hkam sharang lai di kau lu ai, kanu ni a garan kachyan lu ai lam ni gaw, mungkan hta hkyik dik ai, n-gun ja dik ai, n-gun atsam rai nga ai. Dai majaw mungkan kaw n-gun ja dik htum gaw, anhte a kanu ni she rai nga ai. Ndai ja dik ai n-gun soft power hte mungkan hpe anhte a chyinghkai ni shangai shaprat ai. Ndai mungkan hpe bau kaba, galu kaba shangun nga ai. Dai majaw, ndai magam bungli hpe shabyin nga ai kanu ni hpe anhte n shakawn ai n nga lu majaw, dai ning shakawn shagrau ging ai nu ngu ga baw kata kaw ginlam manga hte shagrau hkungga law. Nambat langai, hkrung mahkrung a kanu, the mother of all living. Ningpawt Ninghpang daw ba 3 kaji 20. Shaloi Adam gaw shi a madu jan hpe Ewa ngu shamying wu ai. Kaning rai nme law, shi gaw hkrung mahkrung a kanu rai nga. Ndai Chyum daw hpe yu ai shaloi, madu jan ngu mu lu ai. Madu jan ngu ai gaw Hebre ga hku Ishaw ngu re. Dai a lachyum gaw num, ayi hpe tsun ai. Dai ni anhte madu jan ngu jang, la hpe biotranscend galaw nna, num galaw shangun ai hpe tsun ai n re, ayi, num hpe tsun ai re. Dai majaw, madu jan a lit hpe Hebre ni gaw Ezia ngu tsun ai. Shi a lachyum gaw hpa ta nga jang, karum ningtum ai, shingdep shingtau ya ai, ngu lachyum rawng ai re. Dai majaw, madu jan ngu ai hpe asan sha tsun ga nga jang, karum shingtau ya lu ai, shingdep shingtau tai ai, ningrum ningtau tai ai hpe tsun ai lam rai nga ai. Ewa ngu ga hpe Hebre ga hku gaw kava ngu re. De a lachyum gaw asak, life, asak hkrung ai lam, living, ngu tsun ai re. Ya ndai gaw, Satan gaw lapu hku nna Ewa kaw agung alau sa galaw ai. Ewa gaw Satan a agung alau hpe hkrum sai. Agung alau kaw hkrat sum sai. Yubak lam de hkawm mat sai. Dai majaw yubak lam kaw hkawm mat sai, agung alau hkrum mat sai Ewa gaw, hpa shinggyim kanu manu n rawng mat sai, lachyum n pru mat sai, hpoi mat sai, ngu ai n re ai. Agung alau hkrum ngut ai hpang she, Ewa hpe hkrung mahkrung a kanu ngu ka masat tawn ai, Chyum laika kaw mu lu ai. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai hku sak hkrung kau ai kanu ni, matut sak hkrung nga ai kanu ni, shinggyim wuhpawng hta n htap n htuk ai hku, myi man kaji ai hku, myi man n pa ai hku, nga taw nga ai, hkrung taw nga ai kanu ni a manu gaw, yaw mat ai, hpoi mat ai, n re ai. Karai Kasang a mungga hte nhtan shai rai tim, yubak hku hkawm nga rai tim, myi man pa rai tim, n pa rai tim, shangai chyinghkai ai kanu ngu ai manu nan, hkrung mahkrung a kanu rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a chyinghkai nu ni, kaning re hku sak hkrung ai rai tim, nu gaw hkrung mahkrung a kanu rai nga ai. Ma n mai lu ai, ma n mai shangai majaw, ma langai hpe bau la ai kanu ni, bau kaba ai, shakung dat ai kanu mung, hkrung mahkrung a kanu ngu masat shagrau mai nga ai. Dai ni, hkrung mahkrung a kanu, chyinghkai nu a majaw sha n rai yang, anhte dinghta ga e pra lu na, nga lu na, n rai nga law. Nambat lahkawng, ga sadi jaw hkrum ai kanu. Karai Kasang a ga sadi jaw hkrum ai kanu, the promises mother. Ningpawt Ninghpang daw ba 17 kaji 16 gaw, shi hpe ngai shaman ya nna, shi hta na ngai nang hpe shadang sha langai mi jaw na de ai. Rai sa, ngai shi hpe shaman ya nna, shi gaw amyu myu a kanu tai na ra ai. Shi hta nna mung, amyu baw ni a hkawhkam hkawseng ni pru shajang na ra ai. Ndai Chyum daw hpe yu shaloi, Abraham a madu jan Sara hpe madi madun ai lam rai nga. Karai Kasang gaw maudung num Sara hpe shadang sha shangai shaprat shangun ai. Sara ngu ai a lachyum gaw hkyik hkam ai num ngu lachyum rawng ai. Shing rai, hkawhkam shayi sha, hkawhkam jan ngu nna mung lachyum shapraw ma ai. Ningpawt Ninghpang daw ba 17 kaji 16 a Chyum daw hku yu ai shaloi, dai ni Israela amyu masha ni a hkyik hkam ai lam ni, Israela amyu masha ni a hkyik hkam ai hkawhkam law law gaw, hkyik hkam ai ningbaw ningla ni, hpaji chye ai, arawng aya lu ai, hpaji mu nu ni law law paw pru ai lam mahkra gaw, maudung num Sara kaw Karai Kasang tawn da ai ga sadi grin nga ai, ngu hpe sakse mu lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, Israela ni magrau grang ai, gade grau ai lam mahkra gaw, maudung num Sara kaw Karai Kasang a ga sadi grin nga ai, ngu hpe sakse rai nga ai. Nu wa ni e, dai ni anhte a kashu kasha ni hkam la lu ai, machye machyang, janmau, arawng aya, dai ni anhte kashu kasha ni kunghpan wa, chye chyang wa, hkyik hkam wa, sut lu nga mu nga mai wa, dai lam ni mahkra gaw, anhte a chyinghkai nu kaw, chyinghkai nu a makam kaw, Karai Kasang tawn da ya ai ga sadi grin nga ai, ngu ai sakse hpe anhte kashu kasha ni mu lu ai, hkam sha lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, ga sadi jaw hkrum ai nu a majaw sha n rai yang, anhte Karai Kasang hte Karai Kasang a mungga hpe mung anhte hkam la lu na n rai nga law. Nambat masum, hkungga hkum tai ai kanu, the sacrificial mother. Bu Hkawm laika daw ba 26 kaji 59, Pru Mat Wa daw ba 6 kaji 20 hta, Amram a madu jan gaw, Egutu mung e shangai ai Lewi a shayi sha Yawkebe rai nga ai. Shi gaw Amram a matu Arun yan Mawshe hte shan a kajan Miriam hpe shangai wu ai. Ndai Chyum daw hta hkungga hkum tai ai kanu Yawkebe hpe madung tsun mayu lam rai nga. Yawkebe ngu ai ga si a lachyum gaw, Hebre hku gaw Yocheved ngu tsun ma a ta. De a lachyum gaw, Karai Kasang a hpung shingkang ngu lam re. Yawkebe ngu gaw mying hte maren sha, Karai Kasang a hpung shingkang hpe Israela amyu masha ni mu lu sai. Yawkebe ngu gaw, Mawshe, Arun, Miriam ni a kanu rai nga. Ya Israela amyu masha ni Egutu kaw mayam tai. Israela kashu kasha rai jang, sat kau na, shangai pru wa jang, sat kau na, hkawhkam, Egutu hkawhkam matsun. Dai aten, Mawshe a kanu Yawkebe gaw, dai zawn re sat kau ra, kasha hpe sat kau ra matsun kata kaw, kasha Mawshe hpe lagu shangai, lagyim shangai, lagu shangai ai aten na Yawkebe a shinggyim machyi hkam sharang kau ra lam ni, machyi tsin-yam hpe kadai hkam sha ya lu na, shi kasha hpe shinggyim machyi hkam shangai da, shi kasha ma nga hpe shata masum naw makoi hkawm ra, masha ni n mu hkra, sat ai ni n mu hkra, makoi hkawm ra shata masum ram hpe gara hku lai di na, n loi la. Kasha hpe hka kaw sa shawaw tawn da, shani shagu sa yu, kasha hka kaw, Egutu a shayi sha, hkawhkam shayi sha, kasha Mawshe hpe sa mu la, hta bau la, dai aten gaw, Yawkebe gaw, dai kasha hpe, shi a shangai kasha hpe Egutu shayi sha la kau sa na, woi mat sa na, jaw kau ra ai aten na, kanu gade hkam sha na. Dai aten, kasha Mawshe hpe, shi kasha nan rai nga, rai timung, shinggyim wuhpawng gaw, dai ma a mayam zawn, shangun njang zawn, kasha hpe bau kaba ai, chyu jaw ai, chyu jaw bau kaba nna, hkawhkam jan hpe bai sa ap kau ra. E, tinang a kasha hpe, shinggyim wuhpawng hta kasha ngu n shaga lu ai, kanu a hkam sha hpe kadai chye na ya lu na? Yawkebe a hkungga hkum tai, machyi hkam ai, ndai shalawt ai kasha hpe shalawt ai amu hta shi grai nni nkri hkam. Yawkebe a prat hkungga hkum tai ai a marang e, Israela amyu masha ni Egutu mayam prat kaw na shalawt ai hkrum sai. Kasha Mawshe hku nna Israela amyu masha ni hpe shalawt sai re. Nu wa ni e, dai zawn sha, dai ni anhte dinghku kata, ja gumhpraw mayak manghkang, lusha tsi mawan n grung ai, kasha ni a matu asak hte pyi galai na daram, shinggyim machyi tsinyam hkam rai nna, kasha ni hpe shangai shaprat ai, bau kaba. Dai ni anhte mungdan, anhte a ginra ni hta majan a majaw, hprawng koi yen hkawm ra, machyu pala, lamu marang madi manyap lapran, ma hkum shangai na ram ram rai tim, kawsi hpang kra hkrum, majan ten kaw, kasha ni hpe kanu asak sum hkra hkra, kanu asak hte pyi galai na daram, ndai zawn re machyi tsinyam hpe hkam rai nna, kasha ni hpe shangai shaprat ai, bau kaba, shakung shahpan ai. E, ndai zawn re, Yawkebe zawn re, shi hkum hpe hkungga hkum tai nna, kasha ni hpe shangai shaprat bau kaba ai kanu ni hpe anhte grai chyeju dum, shakawn ging nga law. Yawkebe zawn re hkungga hkum tai ai kanu ni anhte lu ai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni ban prat hta, yak hkak kaw na lawt lu ai, matsan ai kaw na lawt lu ai, n chye n chyang ai kaw na mung lawt lu ai. Nambat mali, wenyi ningja hpring ai kanu, the spiritual mother. Ruhta laika daw ba 1 kaji 16 hta, Ruhta chyawm gaw, nang du ai shara shagu de ngai du na nngai, nang nga ai shara shagu e ngai nga na nngai. Na a amyu gaw nye a amyu, na a Karai Kasang gaw nye a Karai Kasang rai u ga. Ndai Chyum daw hpe yu ai shaloi, Naomi hte shi a kanam Moba num Ruhta lapran na, grai ngang kang ai tsawra myit makyit sumri dun hkat ai lam hpe hkam sha lu. Ndai Chyum daw gaw, Naomi hpe madung tsun mayu. Naomi gaw wenyi ningja hpring ai kanu hku mu mada, hpa majaw, kanam Ruhta hte shan hkawng a shaga hkat ai mungga hpe hti yu shaloi, aw, Naomi gaw wenyi ningja hpring ai kanu rai nga hka. Naomi ngu ai hpe Hebre ni gaw Naomi ngu tsun ai. Lachyum gaw mai kaja ai, ngwipyaw ai, tsawra myit rawng ai, a lu ai, ngu lachyum pru ai. Betlehem kaw hku hku wa, hku hku hpang ra hkrum ai. Shaloi Naomi dinghku nta masha ni gaw Betlehem kaw na le Moba mung de sa hprawng nga. Madu wa Elimelek, kasha yan, Malon yan Kilion, Moba mung kaw sa nga. Sa nga aten, kasha yan mung madu jan la sai. Shaloi gaw, madu wa, kasha, kanam yan hte grai pyaw hku nga, grai pyaw hku nga. N myit mada sha, madu wa Elimelek mung si, kasha yan mung ashawng ahpang si shakram kau da. Shaloi, Naomi hte kanam yan, hkan moi ni marai masum, ndai gaw, hkan moi ni a ndai makyit sumri hpe ndai kaw mu lu ai. Ya Naomi gaw Betlehem kaw hku hku lam hkoi sai ngu hpe na sai. Na jang, Moba mung kaw madu wa mung n nga sai, kasha yan mung n nga sai. Hku hku hpang gara jam jau ai majaw, pyaw ai de hprawng koi yen e ngu jang she, dai kaw kasha mung shamat kau, madu wa mung shamat kau, Naomi grai n pyaw. Kanam yan mung, Moba num yan, tara maigan yan, Dai lahkawng a lapran gaw Naomi gaw hkyik hkam ai kanu, kaja ai kamoi tai dan sai. Madu wa hpe gara hku hkungga, kasha yan hpe gara hku woi awn ai, kanam ni hpe gara hku tsawra n ja n hpra, kanam ni hpe Karai Kasang hte gara hku woi shadu ai, ngu ai makam masham, Naomi a wenyi ningja hpring ai lam hpe ndai kaw wa mu lu. Dai majaw she, Betlehem de bai nhtang wa na shaloi, kanam yan Orpa hte Ruhta hpe tsun ai, "Nan moi kaw hkum hkan sa, hkan na, hkrap, ahpum hkrap, kamoi hpe tsawra n ja n hpra, n hkan na matu kamoi amyu myu tsun." Jahtum e, kana Orpa gaw kamoi Naomi hpe atsawm ahpung hkrap apup ai nga Chyum laika wa law, pup nna shakram sai. Ruhta mung dai hku di u, na kana pyi shakram sai. Rai tim, Ruhta dai hku n galaw, kamoi hpe grai tsawra, kamoi hpe hkungga, grai kamoi a wenyi ningja hpring ai lam a majaw, kamoi hpang hkan ai. Dai majaw Chyum laika gaw tsun, "Nang du ai shara shagu de ngai du na, kamoi du ai kaw shi du na, kamoi nga ai kaw shi nga na, kamoi a amyu gaw shi a amyu, kamoi kam ai Karai Kasang gaw shi a nye a Karai rai na," ngu ai. Ndai makam hkringhtawng hpe Naomi kanam hpe jaw lu re. Dai majaw, Naomi a wenyi ningja hpring ai majaw, kanam Ruhta gaw Karai Kasang hpe kam ai hta n-ga, Israela amyu masha ni kaw na hkawhkam, Dawi hkawhkam a kawoi dwi Ruhta tai ai re. Israela ni a hkawhkam paw pru hkra re, shabyin ai gaw, wenyi ningja hpring ai Naomi a makam jasat a majaw rai nga ai. Nu wa ni e, dai ni anhte Naomi zawn re, nni nkri hkrum ai kanu ni law law nga ai. Tara maigan kanam ni, tara maigan kahkri ni, kashu kasha ni hpe Naomi zawn atsawm zinlum chye, makam hta lam madun ai, galoi mung akyu woi hpyi ai, shi kam ai makam hkringhtawng hpe tara maigan kasha ni, tara maigan kahkri ni, kanam ni hpe hkringhtawng jaw lu ai, atsawm woi zinlum ai, wenyi ningja hpring ai kanu ni mung, anhte kaw anhte lu nga re. Dai majaw, wenyi ningja hpring ai kanu ni nu a majaw sha n rai yang, dai ni anhte makam masham hta n-gun kaba ai, makam masham hku galu kaba ai, hpaji mu nu ni, ningbaw ningla ni, mungdan hpe up lu ai ni, tai lu na n re. Kanu wenyi ningja hpring ai kanu lu ai majaw sha, ndai zawn re, mauhpa chyeju ningbaw ningla chye chyang kunghpan ai mungdan up lu ai ni, anhte tai lu nga ai. Nambat manga, hkye hkrang la ai kanu, the mother of Savior. Luka laika daw ba 1 kaji 38. Shaloi Mari gaw, "Yu u, Madu a mayam jan ngai rai nga nngai. Na a ga hte maren ngai hta byin wa u ga," ngu wu ai. Ndai chyum daw hpe yu ai shaloi, Mari kaw Karai Kasang a lamu kasa du ai. Mari hpe tsun sai, "Nang na um na katsin hkum rai na, shadang sha shangai na, Yesu ngu shamying u," ngu wa shadan dan ai. Dai aten, Mari bai nhtang tsun ai ga rai nga, bai nhtang tsun. Mari ngu hpe, anhte Grik hku gaw Maria, Hebre hku gaw Miriam, Miriam ngu hte bung ai rai nga. Lachyum gaw hpa baw ta nga jang, yak la ai panglai, rawt malan lam, ngu lachyum rawng. Ndai ga hpe Egutu ni gaw, tsawra n ja, ngu na mung, lachyum shaleng ma ai, Miriam ngu hpe. Dai ni Mari kaw lamu kasa du ai shaloi, lamu kasa gaw tsun ai, mungga du ai, na-um na sinhkum rai na, ya garai n hkungran yang, shi na-um na sinhkum rai na, ma hkum byin na, garai n hkungran ai sha, ma hkum byin ai shaloi, shinggyim wuhpawng hta gade gaya kahpa hkrum na, shi mi hkrup na rai. Ya, shi a sumtsaw Yawsep n chye sha shi ma hkum byin ai nga jang, shi sumtsaw Yawsep chye na shut kau na mung grai tsang ai. Lama na shi sumtsaw dai ma hkum hpe n lit la nga jang, kaya kahpa, nsang taw, nlung hte pyi kabai sat kau ai hkrum na, dai zawn re ai mabyin masa hta Mari bai htang dat ai gaw, "Let it be," ngu ai. Na a ga hte maren ngai hta byin u ga. Mari htang dat ai "Let it be" ngu ai ga si a majaw, Mari gaw hkye hkrang la ai kanu tai mat sai, ngu lam re. Dai ni, Mari ngu ai lachyum hte maren, Mari gaw yak la ai panglai hpe lai di sai. Hkawn set rai tim, ma hkum, ma hkum. Unmarried pregnancy ngu ai, ma hkum. Ma hkum byin ai ten, hkrun lam galu naw hkawm ra, Betlehem du hkra, hkrun lam galu. Shi a ma hkum gaw, hkam kaja dap, tsi du ni, uji ni hte madun ai ma hkum n rai. Dai hpe unlooked pregnancy ngu tsun ai. Shangai chyinghkai ai aten hta mung, dumsu wulawng kaw shangai. Ga, dumsu wulawng kaw shangai nga jang, ma kanu hte ma a matu ana ahkya tsang ra dik ai ma hkum, high risk pregnancy ngu ai. Grai tsang ra. Rai timung, Mari dai hpe lai di ai. Shangai chyinghkai ngut nna, dumsu wulawng kaw shangai chyinghkai ngut nna, hpyen yen naw yen hkawm ra, ma ba hta hpai nna, Egutu kaw naw yen hkawm ra. Hpa rai hkawng ning a npu na ni hpe sat shamyit nga, hparawng koi yen hkawm ra. Ya shi kasha Yesu kaba wa, sasana amu galaw wa, Karai Kasang a amu. Yesu wudang hkrun lam kaw, wudang hpai rai nna, nni nkri hkrum ai hpe, kanu Mari myi hte chyaw hkan mu. Yesu hpe adup zingri ai, kasha hpe ndai ram adup zingri ai hpe mu taw nga ai kanu gara hku hkam sha na. On the Passion of the Christ, you adup zingri, kanu mu nga, gade hkam sha. Wudang kaw noi tawn ta, nri hte jinghkyen galun ai, ga sai ni pru. Dai hpe kanu Mari myi hte chyaw, Mari gade hkam sha, yak la ai panglai hpe shi lai di ai. Dai majaw, Mari hkye hkrang la ai kanu tai ai a marang e, Yesu a hku nna, dai ni anhte shinggyim sha ni yawng hkye hkrang la ai, shalawt ai, htani htana asak lam anhte lu la. Nu wa ni e, dai ni garai n hkungran ai sha, ma hkum rai mat ai. Madu wa lit n la mat ai lam a majaw, makau grup yin hpe kaya ai, makau grup yin a jahpoi asawng asang hkrum ai lapran kaw, kasha hpe shangai chyinghkai ai kanu ni, shakawn shagrau dik ra nga ai. Dai ni, anhte a mungdan a ningbaw ningla ni, amyu sha lawt lu na matu, ningbaw ningla jan ni, share ninghkring jan ni, machyu pala, bum lang hkaraw n hkap, amyu sha a matu, mungdan a matu, shakut ai nga na, shi ningrum ningtau kaw hkan nang, bum lang hkaraw n hkap, ma hkum hte ali ahti, madi manyap, dan re lapran gaw, kasha ni hpe shangai chyinghkai bau kaba nga ai, anhte a amyu sha ningbaw ningla jan ni, share ninghkring jan ni, hpyen jan ni, law law nga. Dai hta, tinang a kasha, hpyen wa e rim mat wa, adup mat, zingri, mu taw nga. Majan pa gaw, tinang a kasha gaw amyu sha hpyen la, majan pa gaw hkala nba hkrum, lagaw daw lata daw, shi kasha a lata hpe hpai, lagaw hpe hpai, mang makoi taw nga kanu ni, tinang a kasha hpe moi mang hpe magra rai nna, lup makoi taw nga, myi hte chyaw mu taw nga, kanu ni, law law anhte hta nga. Ndai zawn re kanu ni a nni nkri, hkam sha kau ai lam mahkra gaw, hkye hkrang la ai kanu lit hpe la kau ai lam rai nga ai. Dai majaw, hkye hkrang la ai kanu, Mari zawn re hkye hkrang la ai kanu, anhte kaw mung nga nga majaw, dai ni anhte kashu kasha ni hkye hkrang la ai lam hkrum lu nga ai. Nu wa ni e, dai ni anhte kanu nhtoi re, anhte a chyinghkai kanu ni a mai kaja ai lam hpe hkrai, tam alun hkrawk shapraw nna, chyeju hpe myit dum ai, nu a chyeju hpe sumru hti shagrau ai sha-a ai hku nna, chyinghkai kanu ni hpe myit dik ngwipyaw shangun ga. Ndai lam gaw Karai Kasang myit ra ai lam hta hkawm ai lam rai nga ai. Dai majaw, nu hkamja ngwipyaw asak galu nga u ga, ngu nna, ndai mungga hte kanu ni yawng hpe shakawn shagrau ai law. Chyeju kaba sai.